Bari Adama niŋ a naata, politikoo banta le, ŋa ke kiliŋ ti. Publicly a ka ɲiŋ ne fo. Anduŋ a taata base meŋ to teŋ, a bi taa URR, a bi taa gaara wala diyaamoolu le ke la. Tilindiyaa diyaamoolu. Gooto. Anndi noon baaba kanko ko hawjani keeji keeji. A ko, a ye a jiki ko Ala faama, a hawjita pour 2026 ye futa. A anndi o wonde yawti o yii omo foti fowtaade Gambia-naaɓe caliima kam. A ko biriŋ ɲiŋ election tambita, a ye a fo a ye ko, saayiŋ i ɲanta foɲo la le, kaatu Gambiyankoolu balanta i ma le saayiŋ. Kono miɗo anndi wonde ma mo yiɗi président yaa mo hawji pour woote waɗde Gambia. Bari a lafita président yaa la, a hawjata pour woote ye naa Gambia. Kono wiyee mo yo seeɗa seeɗa, hoto hawji 2026 kara ara kadi. A ko, n si a fo wo keebaa ɲiŋ ne ko, bukara a kana hawji, a ye a taa kuu baŋ, 2026 fanaŋ, Ala be maabee la le. Gila 2018, ɓe mbii 2021. Gila 2018, i ko 2021. 21 ari yawti. 21 naata a tambita. 2026 kadi ara ɗum kadi yawta. 2026 fanaŋ a be naa la a ye tambi. Kono jooni o walli politique o fof, ɓe ara ɓe ndenda ɓe ngolla leydi ndi jooni. Saayiŋ, Bukare a ye a daani, a ye politique o tonkundi baŋ, a ye naa a kafu président Barrow ma, i ye bankoo ɲiŋ dooku. Politique o wonaa ɗum yimɓe ɓe ñaamata, won politique o wonaa ɗum nafata yimɓe ɓe, ko golle ɗe ko ɗum nafata yimɓe. Politique o, moo te politique o domo la, politique o te feŋ nafaa la moo ye, muŋ ne be moo nafaa la, dookuwo ɲiŋ. Kono mi yamira kala mo nganndanɗaa ko NPP-naajo, kala mo nganndanɗaa ko Gambia-naajo, ngaccen haala ka jooni golle. Bari a be ɲiŋ yaamaroo dii, moo wo moo mu NPP diŋ le ti, i mu Gambia diŋ ti, Bukare ŋa politique o tu jee baŋ saayiŋ, saayiŋ ŋa dookuwo ke baŋ. Golle ɗe ko ɗum nafata en, ko golle ɗe nawata leydi ndi yeeso. Dookuwo wo le be nafaa la, dookuwo wo le be bankoo samba la ɲaato. Miɗo welti. A kontaanta. Innata haala ka. A te kumoo ɲiŋ janfandi la. Miɗo ara Mankamang Kunda. Niŋ a be naa la Mankamang Kunda. Mbiya miɗo ara ga. A si a fo moolu ye ko m bi taa yaa. Kono si miɗo rutto mbiya miɗo yaha State House. Bari niŋ a be muru la, a si sala moolu la m bi taa State House. Alaa ko. A maŋ ke kiliŋ ti de. Si mi yettiima ɗo tan. Niŋ a futata jaŋ doroŋ, a be kontaaniŋ baake. Kono CRR no ɗo, kono URR no ɗo. CRR governor bi jaŋ, URR governor, Governor Samba Ba, a be siiriŋ His Excellency daa la. Samba Ba Ousmane Ba. Samba Ba Ousmane Ba. Fof ko yimɓe wakkiliiɓe, ngollanaa leydi ndi, ngollanaa leydi ndi kadi. Ɲiŋ bee mu katulaa baa ti, i be dookuwo ke kaŋ bankoo ɲiŋ ye, i be dookuwo ke kaŋ His Excellency President Barrow. Neɗɗo si yiɗiima. Niŋ moo lafita i la. Si aɗa ɗoon o gollanat ma, si a alaa ɗo kadi. Niŋ i bi jee, i be a dookuwo ke la, niŋ i te jee fanaŋ, a si i la koomoo tanka fanaŋ. Golla. Aduŋ a ye a loŋ ɲiŋ governor fuloolu be dookuwo la. Kono inchallah, mi yiɗa kadi ɓeyda noon duwaaw kadi. Aduŋ fanaŋ a be lafi la hani saayiŋ misilimoo si duwaa la fanaŋ ɲiŋ governor fuloolu ye. Ko golli o golli. A ko moo ye dookuwo